José Javier Díaz, esquina Bunge. Están sin protección los desagües y como pueden observar hay agua de las cloacas todo el recorrido de la calle de la Javier Díaz. Esta es la situación en la que yo vivo. Estoy andando en bici y me lleno de bosta. El colegio Dante Alighieri al frente, los autos. Observamos cómo está toda la calle contaminada y es agua de cloaca. Vamos a seguir el recorrido. Se puede ver que no se puede caminar con estas aguas de cloaca. Un negocio, una carnicería. Para llegar a ellos parece que hay que venir nadando. Esta es mi calle donde yo circulo todos los días. Observen el color del agua, los animales. Y esto viene sucediendo de hace muchos años. Pero si quieren, vamos a seguir con el recorrido del agua. Ahora se vino un color diferente, parece más tóxico. Al frente también hay agua. Cuando yo tomo el colectivo me lleno de bosta, literal. Los autos pasan al lado, te salpican. Y hay un olor a cloaca. Sigue el agua de cloacas. Problema eterno. Un pañal tirado en el suelo, botellas de plástico. Bueno, y ahora otra laguna más. Bueno, y ya no se puede seguir.